Program Surun Sintak nang merupakan gebrakan baru Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin hanya bisa melayani sembilan kelurahan di Banjarmasin. Kendala dari program Surun Sintak ini dikarenakan masih banyak warga nang kada mau membuang ratik dengan memakai jasa paman gerobak. Program Surun Sintak nang merupakan gebrakan baru Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin hanya bisa melayani sembilan kelurahan di Banjarmasin. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Alip Yos Palop wayah ditakuni Prima TV usai launching Surun Sintak di panggung utama Siring Balai Kota Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 25 November 2023 memadahkan, untuk sementara program Surun Sintak hanya melayani 13 titik nang tersebar di lima kelurahan di Kota Seribu Sungai ini. Kendala dari program Surun Sintak ini dikarenakan masih banyak warga nang kada mau membuang ratik dengan memakai jasa paman gerobak wan lebih memilih membuang langsung ke wadah pembuangan ratik. Jumlah petugas paman gerobak nang telah diberdayakan, ujar Alip Yos Palop, sudah mencapai belasan urang, sedangkan sistem nang dilakukan adalah dengan berlangganan, kemudian paman gerobak akan mengatur waktu pembuangan ratiknya. Surun Sintak di Kota Banjarmasin sampai saat ini ada 13 titik yang kita lakukan atau kita laksanakan. Jadi pada intinya Surun Sintak ini kita lakukan adalah untuk mengatasi TPS-TPS atau kekurangan TPS di Kota Banjarmasin, karena dan juga untuk mengurangi TPS-TPS yang ada di pinggir jalan selama ini. Juga adanya TPS-TPS liar. Ya, jadi inovasi ini kami lakukan adalah untuk bagaimana masyarakat kami untuk bisa menyadari bahwa kita, tanggung jawab kita terhadap sampah bisa teratasi, karena selama ini untuk TPS-TPS kita sangat-sangat kekurangan. Jadi dengan adanya Surun Sintak ini, mudah-mudahan dengan waktu terjadwal, kesepakatan, juga ada kesepakatan-kesepakatan dengan paman-paman gerobak, masyarakat kita bisa untuk layanan sampah ini bisa teratasi. Untuk titik-titik ini tersebar, Pak, tersebar di seluruh Kota Banjarmasin, di sembilan kelurahan. Jadi ada, memang ada kelurahan yang lebih satu titik karena memang jumlahnya cukup padat, rumahnya juga padat. Kabid Pengelolaan Ratik Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Marjuki memadahkan, ada sembilan kelurahan yang telah berlangganan Surun Sintak, di antaranya Pekauman, Sungai Lulut, Sungai Andai, Belitung Selatan, Antasan Kecil Timur, Antasan Kecil Barat, Kampung Melayu, Murung Raya, wan Belitung Utara dengan dilayani 10 sampai dengan 15 paman gerobak. Kami beri tahun ini. Jadi sampai saat ini sudah terdata, terakhir Pekauman itu 14 titik. Itu sekitar 10 kelurahan. Ya, terus? 10 kelurahan. Kelurahan apa aja? Pekauman, Sungai Lulut, Sungai Andai, Belitung Selatan, AKT, AKB, Kampung Melayu, Murung Raya, Mawar. Rata-rata melayani 10 sampai 15. 15 apa tuh? 15 apa, Pak? 15 gerobak. 15 gerobak sehari malah. Ya, tapi yang ini tadi